Добры дзень, мае даражэнькія. Учара цэлы дзень займалася пеларгошкамі, закупіла сабе новую калекцыю, і прыйшла і калекцыя такая, што ўжо нешта можна было нават забраць на чараночкі. Паглядзіце, уже і чараночкаў загатовіла. Буду потым вам предлагаць. Можа, і вы хто захочаце такой прыгажосці. А яшчэ паглядзіце, што ў мяне ёсць. Вось такі красавчык. Гэта гібіскус, хатні гібіскус. Вось такі прыгажунчык. Зараз я вам перавярну, паглядзіце на яго колер. Ён такі кірпічны, получается, жоўценькі, унутры бардовенькі, з такім доўгім носікам. І каля бардовага такая белая, белая, як зорачка, промнікі ідуць. Вельмі, вельмі прыгожы. Бывае на гэтым кусце і па тры за адзін дзень кветачкі расцвітаюць. Ён у мяне, гэты гібіскус, яшчэ невялікі, яму яшчэ даже году няма. Я яго з В'етнама прывезла. І вось так цвіце. Глядзіце, новыя цветаносы ўсё время падае, аддае. Ну, зараз у нас немного, бачыце, якое пасмурнае неба, немного святла, і поэтому ён, конечно, не так актыўна цвіце, а летом ён вельмі актыўна цвіце. Буду размнажаць, і майце на ўвазе, можа, кому-то спадабаецца, то будзе і у вас такі прыгажунчык.